dan blueprintnya 2 guys. Itu. Dan langsung masuk ke yang ketiga. Yang ketiga menurut gue sih yang warna pink ya di sini. Nah, yang warna pink ini dia cuma butuh batu 3 dan blueprintnya 1. Nah, untuk kalian yang player mungkin player gratisan kayak gue, nah kalian bisa beli nih yang ini nih.